Haruru ana te whatarangi o Tānerore rāua ko Hinerēhia i roto o Te Arawa i te rā nei i te whakataetae kapa haka ā-rohe mā ngā kura tuarua o taua rohe. I reira a Hinerangi Goodman. Ko te wharekura tuarua o Te Puke o Tāpuika Waitaha tētahi o ngā kapa ārahi i ngā whakataetae o te rā. Mai te tau 2000, kātahi anō te kapa nei ka hoki mai ki ngā whakataetae, me tōna ia kia kaha tonu te kōrero i te reo. Tino miharo ki ō rātou mahi, te tū i runga i te atamira, tā rātou kaha ki te whakaputa o tō rātou Māoritanga. Pārekareka ana ko tēnei kapa o Te Puku o Te Ika a Māui, he hononga o ngā kura kaupapa Māori o tēnei rohe, te pakanga nei kia kōrerohia te reo i ngā wāhi katoa, i ngā wā katoa. I 110, me kī 110 paeheneti tā mātou tū. Whakawhanaunga rawa, he tino tata mātou pera ki ngā tuakana teina. He mea pai tērā, he whānau me kī. Ko te rerekē o ēnei kura, ka haramai mai i rohe, ana he hononga o ngā kura kaupapa me kī aho matua i roto o tēnei rohe. Te whakahihiko anō ko te rōpū o Iti Rearea, ka tika rā, ahakoa iti te rearea engari ka taea, engari mā te ūpoko pakaru. Ki tōku rōpū, ka mau te wehi. Āe, he aroha mutunga kore ki a rā, ki a mātou, ki a koutou te rōpū haka o Iti Rearea. Kua haunga te tiro, kua, kua werawera te rae, kua, kua haunga te tinana, he tohu pai tērā. Oh, he kore kupu. Tino. Ahakoa ko tēhea te kapa i Wikitōria, me kī rā ko rātou katoa i Wikitōria. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.